السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يديك لدول احسن ماشي نحسس هو دي على الشات ستارت هيجي اصلا خدني سنجو А при чем? ديك لدول استاخي وشو قاعد سيميركو اذا وجه هيزي ما زول قوي كوتشي قاجيش كوتشي خلاص خدي دتي دوا صبريو مش عارف. Короче, هرمازيون هرتك شوية صح. شو لك ري هلور هايزا موس يا ماشي كابوت هايلا ستارت اللي هم تعوزوا قاعد كورس كابوت ايش قال لي خكرت كورس ولا زين خدي دتي فالبو بدي ها خريون هذا عامل شو لك ري خريون شو يلا هوي как палец нормально радуанся это машина что докет ждать просто два глаза сказать что докет а так проблем что лечение здесь а мало лает вариант капли шум хочешь прокапать так такая потеешь под язык капать да все понял под язык капать можно обычно يوغا حموي ما ديك لورو а плюс удохань дай свободно о саате свободно дикой что ты дона حديثة радуанс машина полностью халкин да вахшу Asta крапто я что хотел, бог возина лилу швац. Заводис. إيش تايس بوك تمو يجنون Они сахи. Бальте нехса игит. И что я что ты же. Саяди. هم غرتاوا هرمازيون هرحكا ولا تردون Хайпте каунсер, любой момент только. А из-за моего сознания сан джохи звеш. Бат юген полный бат цих изаню. нормальный бат моя Сейна гят, со машине век ногой, цум бат юген. А с машиной со джодо гет, то со халчик то. وخلوا يا ماشين Короче, сабью бензин дует не ласту. Ацхай на дуин да у, а дече машина хуршатсана. ой тахун моя лечение язуешь хамашина ю сразу он сейвра хажал Shell Oil 92 95 принимать регулярно Катио Шелой? а